TISF Town and College Committee ni chaitokmung bai chasalo Agartala Town Hall nogo khlaijakha First Fresher Social Meet panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Tripura Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, manjakha YTF ni President MDC Roniel Debbarma, ADC ni CM Purno Chandra Debbarma, TISF ni in charge MDC Sodagar Koloi akosong. Chati mwswngwi tinini kwthar malaima pandano bubagrani bisingtwi chwng chengsawi rwnai. Khumulwngni yagulo chasalo TISF Town and College Committee ni chaitokmung bai chasalo Agartala Town Hall nogo khlaijakha First Fresher Social Meet panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Tripura Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Pandao bubagrano karwi bo manjakha YTF ni President MDC Roniel Debbarma, ADC ni CM Purno Chandra Debbarma, MDC Ananto Debbarma, TISF ni in charge MDC Sodagar Koloi tei MDC Dhirendra Debbarma akosong. A salni Freshers pandao college ni rwngswrwngnai sikla siklirokni bisingtwi tubujakha introduction rwmung, borokni hobby tei aim in life tamo oboni phirokmung. Pandao kok sanani thangwi Tripura Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, "Ang norokni bisingo kaisa confidence simi si nuknani muchungo. Ang nangya neta, ang nangya khoroksa leader. उनके पास पैसा है, उनके पास पुलिस है, उनके पास प्रशासन है, उनका पावर 5 साल है, मगर हमारी पावर परमानेंट है। हमारे पास यूथ है, हमारे पास तिपरासा है, टाइगर अभी जिंदा है," hwnwi. No politician can, कोई भी नेता ना बुबागरा को कुछ नहीं दे सकता है, लेकिन जब मैं आपको देखता हूँ ना ऊपर में, आप लोग, जब मैं आपको देखता हूँ ना, and I see आपके अंदर एक होप, आशा कि कुछ बुबागरा करेगा, तो मैं आपसे सिर्फ एक ही चीज चाहता हूँ, ना आपका वोट चाहिए मुझे, ना आप बुबागरा आयुक लोकथोंग बोलो, हमको कुछ नहीं चाहिए। हम सिर्फ आपके अंदर एक थोड़ा सा कॉन्फिडेंस और जोश चाहता है, क्योंकि ये बार ना, this time Bukung Bara people will show all of India that we are capable of delivering and we will, God willing, deliver. Are you with me or not? No. अंदर से बोलो, दिल से बोलो, are you with me or not? Are you with me or not? If you are with me, I don't need anybody. I don't need any leaders. I don't need any netas. I have my Tiprasa people with me. और उस दिन भी किसी ने पूछा, "महाराजा, what, उसका last fight का मतलब क्या है? लास्ट फाइट का मतलब क्या है?" मैं आपको बोलूं, लास्ट फाइट का मतलब क्या है? पूरा जिंदगी गुलामी और नौकरी करने से अच्छा है कि जिंदगी में एक बार फाइट करके अपना पोजीशन दिखाओ। पूरा जिंदगी, जिंदगी में सब मरेंगे, एक दिन मैं मरूंगा, अनंत बाबू आप मरेंगे, पूर्णो आप मरेंगे, हम सब मरेंगे। लेकिन मरने से पहले अपना बच्चा को, अपना परिवार को, अपना दोफा को तो एक बार तो हम लोग बोल सकते हैं, मरने से पहले हमने फाइट किया अपने हाँ के लिए। तो उनके पास पैसा है, they have money, उनके पास पैसा है। रोज ना रोज कुछ फेसबुक पे कुछ लिखो, कुछ व्हाट्सएप में कुछ लिखो, उनके पास पैसा है, उनके पास पुलिस है, उनके पास प्रशासन है, उनके पास पूरा सिस्टम है। हमारे पास क्या है? हमारे पास टीआईएसएफ है, हमारे पास यूथ है, हमारे पास तिपरासा है। ये जो मेरे पास है ना, वो परमानेंट है। तिपरासा का प्यार परमानेंट है, उनका पावर 5 साल का है। कौन लास्ट करेगा? कौन फाइट कर सकता है? मैं जानता हूं कि अगर मैं ऑनेस्ट रहा, अगर मेरा कमिटमेंट रियल रहा, तो मेरे पास आपका प्यार भी रियल रहेगा। उनके पास 5 साल है, 5 साल खत्म होने वाला है। Bring on the challenge, challenge लेके आओ। बुबागरा जिंदा है, टाइगर अभी भी जिंदा है, हम लोग फाइट कर सकते हैं। Ang koinai town committee songno. Pal khe joto. Hambai. Hingke phaidi chini program no, next program no proceed khainai. A salni Freshers pandao rwngswrwngnairokni bisingtwi narwkjakkha dal bidal rwchapmung tei mwsamung pandarok. Pandao Tiprasa rwng swrwngnairokni manjakmani mari belai mokolo kwlai thothok. लेकिन कल्चर का है, बस ये Tong tongo. Chwng ma uansuknai, chwng bahai khe bono kasonai. मैं चाहता हूं कि आप लोग dopha के लिए काम करो, आप लोग दोस्त बनो, thansa lao. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum Chini Khorang. জেলায় জেলায় মেলা হবে, হবে ক্যাম্প শিবির, সরকারি সব সুবিধার থাকবে হাতায় ভিড়। আধার কার্ড বা প্যান কিংবা কিষাণ কার্ড, বাকি যা আরো আছে মনে রাখেন স্যার, সব সুবিধা দিতে এখন হাতের কাছে প্রশাসন। সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন।